Ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli mwachinayi ndi Limpopo FM, ndipo nthawi yathu kuzakwana cham'menemo akuti 26 minutes to 8. Inu mukunama inu, ndiye tipange bwanji? Tipange zimene sisisi cham'menemo. Akuti chifukwa cha ana Lufeyo namba nyimbo imene iyi mwayiyambira kungoyiyambira pakatikati zikukhala bwanji? Atayi, tikusani chipulogalamu chipampante chimenechi cha nyuwani nyuwani, tangochizula kumene, tangochivumbusula kumene, chimene kungochibandula kumene, chimene chipulogalamu mbambante chimene chizibwera ndi Mr. Lufeyo wa Lufeyo, Mr. Kangaude komanso Mr. Zolowera. Ineyo ndi nzanga Zolowera tizibwera ndi mapulogalamu awiri. Mwa ine ndekha ndi mapulogalamu anga amene ndimabwera nawo ndekha ndekha, komano pulogalamu iyi imene tikuyikamba pano iyi ndizibweresa ineyo ndi Mr. Zolowera, koma mu tsiku la lero ndipo ndekha papa. Koma mapulogalamu awiri ija, pulogalamu yakwere nawo komanso pulogalamu imene iyi yathu wakumbuse, pulogalamu imene ndithu izibwera ndine Mr. Kangaude komanso Mr. Zolowera cham'menemo. Inuyo muzingokhala pomwepo, tifuna tiziwakumbusa Lazarus Makafe Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party, asamayiwale kuti Amalawi analonjezedwa zambirimbiri, analonjezedwa Kenani. Kumbuseni itu paja paja munalonjeza Amalawi Kenani wapamwamba, munalonjeza Amalawi Kenani. Tikukumbuseni pano zikutheka, koma Amalawi passport ya 14,000 ichatheka. Akuti koma Lufeyo Lufeyo, inu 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 munakhala bwanji? Tiwakumbuse. Varume sei muchinokora tsoka yangu, munondikandira matombo munzira yangu, munondicherera makomba munzira yangu. Kana ndakatadza mundiregerere, kana ndakaresva mundikanganwire, kana ndakatadza mundiregerere. Tiuzani ndithu ndimene tikuchitira pano pa Limpopo FM. Mundikanganwire. Programu mbambande. Akuti koma chipulogalamu chimene chichi nchokoma, ichi chikumveka, chikuoneka kuti nchokoma. Chipulogalamu chimene tifuna tiziwakumba, tiziwakumba Lazarus Makefe Chakwera. Atikusani cho mmene mumu inu mmene mumu mumu. Chika chika. Choyambirana ndikupaseni moni nonse amene mmakonda kumvera Lufeyo wa Lufeyo, Mr. Kangaude, Asolemana Chipanda, ndikupaseni moni. Muma mukonda Lufeyo wa Lufeyo, ziko kwambiri bwana wanga. Ndani a Philip Chambaloso ndikupaseni moni chakumene koko. Inunso mumaonesesa kuti Mr. Kangaude muziwamvera ndithu tsiku ndi tsiku. Komanso sister akuzike, inuyo ndiye mmachita kubwera ku inbox kwanga. Thank you my sister. Akuzike mzimayi wodekha atu amene yuyu, mzimayi uyu ndi wodekha kwambiri. Sali ngati mahule aja anakwatiwa ku State House. Akuti koma Lufeyo Lufeyo, azimayi odekha ozisungira ulemu, azimayi aulemu wawo, achina wawa awa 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 awa, achina Janet Phiri, azimayi amene samveka ndi zo marabishi. Azimayi amene osamamveka ndi marabishi ya azimayi ndithu ozilemekeza. Sister Hajira kumeneko. How are you, my sister? Programu iyi ndi programu yathu Wakumbuse pa Limpopo FM. Timafuna tiwakumbuse Lazarus McCarthy Chakwera amene adula passport kuyika mapepa 16, mapepa la 16, komanso ndikukhala ndi zaka 5 zokha. Ayi, komanso akuti ndi 50,000, akutito pamene patsitsa passport yomwe anayipeza ili pa 60,000, 65,000, 65, 60,000. Iwo abwera nkuzayika pa 50,000, komanso nkukhala zaka 5. Pamona mkulu amene kuchenjera kwake, komatu anakuwuzani kuti passport yomweyo muzapeza pa mtengo wa 14,000. Amalawi akufuna ka passport yawo ya 14,000. Ili kwani? Ili kwanino? Tiwakumbuse Amalawi, m'malo moti muziwakumbusa Lazarus McCarthy Chakwera fetereza wa 4500, ndi pamene muli unji kumamuvotera khansala wawo. Koma akuluakulu, Malawi sazatheka eti. Tiwakumbuse fetereza wa 4500 ali kwanino? Nthawi ya Limpopo FM ikuti 9 minutes past chiyambireni program imeneyi. Koma nthawi ya dziko lonse ndiye kundiuza kuti ndi 14 minutes to 8. Limpopo FM. Tikuwuzani inuyo cham'mene momo ndithu, ndakuti Amalawi anzanga, programu iyi tikuna kuti ndi programu ya nyuwani ndithu imene yangobwera kumene. Tifuna tiziwakumbusa Lazarus McCarthy Chakwera zimene ankawalonjeza Amalawi. Analonjeza passport ya 14,000, anawalonjeza Amalawi fetereza wa 4.5. Komanso tikubwera chifukwa pali nkhani ina yokhuzana ndi achinyamata. Achinyamata analonjezedwa chiyani? Mukhale pamenepo, Limpopo FM. Pakakhala ujeni ujeni DJ Maxi Martin Kadala kapena DJ Rufeo kapenanso ujeni Chimze makakamaponya za mpira, ine mtima zii. Limpopo FM anakonza. Titu ndimati kuchitira pano pa Limpopo FM, programu yake Tiwakumbuse. Alazarus Makafe Chakwera amuna walonjeza Malawi achinyamata ntchito 1 miliyoni, zili kwani ino? Ntchito 1 miliyoni zili kwani? Angu anamiza Malawi basi, nawonso Malawi basi kumangonamizika basi, kumangonamizika basi. Atipeti kuchitira pano pa Limpopo FM, kuyimba kumeneko kwa Bujumujo. Limpopo FM imeneyi. Tikuwuzani ndithu programu yake Tiwakumbuse pano pa Limpopo FM. Tikateni ndikupitanso tikumapeto kwa chipulogalamu chimene chichichi. Hayi inu, koma timverekotu zimenezi. Anthu amakhala ndalama mthumba, lero akuti ngakhale 10,000 yosayiona pachaka munthu mnyumba mwake. Usowa logula sopo, usowa wogula mchere, usowa woti agule mafuta, usoweratu. Pali pano ndikulankhuleni anyamata inu ndi atsikana inu, nudziwa ulova wakuphani, nudziwa ambiri a inu mmayesa muyende uko, muyende uko, ngakhale ukayenda ku Joni kumene nthawi zina umabwera chifukwa cha mazunzo amene mwakumana nawo. Nthawi zina ngakhale popita kuzunzika mtundu wonse chifukwa cha ndalama zimene amakupemphani kuti mlipire. Koma takoza pulani yakuti mnyamata aliyense akhale ndi chochita ku Malawi kuno posachedwapa. Ku Southern Africa kuno ni Malawi yokha imene anthu ambiri kumidzi, achinyamata ambiri alibe skills. Skills labor imakhala labor yoti it's unskilled labor, koma kuno tifuna tisinthe nambala imeneyi, tikhale ndi skilled labor ya anthu wodziwa zinthu ankhaninkhani, wochita business kuno kapena kuchita ubweretsa kampani yake kuno, kaya azichoka ku England, kaya achoka ku China kaya, koma umalemba ni anthu woperekera zinthu womwe anthu wotani akwawo kuno anthu alipo. Iya, zimenezo ayi. Tifuna achinyamata muthandizike, koma pamene mufuna mabizinesi wanu anu, osati wongolembedwa ntchito ayi. Ifeyo tikukonzerani mabizinesi osati woyenda muzachipani ayi, koma muzipeza ngongole kuchokera ku banki, ngongole ya chongola dzanja chotsika mtengo. Mtati ndikuwuzeni, ku Malawi kuno tachita zinthu zachabechabe kufuna kuti Amalawi asatukuke, Amalawi asachite invest mu dziko lino mwadaladala. Ku Ingilande anthu amapeza ndalama ku banki chiongola dzanja chake 2.5. Ku China amapita ku banki anthu kupeza ndalama chiongola dzanja chake chochepa chosapyola 5. Mufuna kuti anthu aku China na aku England ni okhawo amene azikongola ndalama kwawo nkumabweretsa nazo kuno kuti adzachite nazo kuno? Amalawi aukanika chifukwa chiongola dzanja cha ku banki ni Tikuchitira pano pa Limpopo FM chipulogalamu chati Wakumbuse. Mwayilandira bwanji Amalawi? Mwayilandira bwanji programu imeneyi imene tikufuna tiziwakumbusa Lazarus Makafe Chakwera manifesto amene ankanena ndi zimene zikuchitika pa ground? Kodi zikufanana? Amalawi, kudya katatu kukutheka? Ani skills amayinena ija ikutheka? Mkulu amene ndi mulomo wautali tu. Mkulu amene amadziwa kuyankhula bwino kwambiri, mulomo wake ndi wautali osongoka ngati suswiri. Amayankhula zinthu zosongoka kwambiri. Iwe nkumaona ngati zitheka mmawa. Ndiye tikufuna tiziwakumbusa kushashalika munkashashilika mu 2020, 2019. Gwero lake ndimeneli. Elere tikuwaona a Michael Usi ali busy kumapisira mbatata za Amalawi m'misikamu. Akuti kumaona mitengo. Chonsecho ndi omwe amene akweza zinthu zimene zizi. Katundu ngatakudula wadulisa ndani? Ndiye Michael Usi ka. Ndi akuzionesa ngati dolo. Ati kumayendayenda muzipatala. Chonsecho mulibe mankhwala muzipatala. Ufuna muchane galiwe. Ukamati mulomo ngati swiswiso nawe. Kumazungulira muzungulira muzipatala. Za usirweti. Iya, tikunyengerere ife. Amalawi osamugenda amenewa. Basi umango asekera basi azisogoleri anu basi akamakubwadikani ba. Azingoendera kuti amisala osagenda asali kumalawi. Atikanakhala kuti amisala ogenda afe tili kumeneko. Dziko la Malawi likanaya kamoto eti. Tikusani chamenepo. Programu yake tuwakumbuse. Amalawi mwayilandira bwanji programu imeneyi yathu wakumbuse. Mene tizifukula mfundo zimene ankanena nthawi imene yoyo. Lazarus McCarthy Chakwera akuanamiza Amalawi. Kuanamiza Amalawi kuabwadika Amalawi. Alufewa alufewa. Mfundo zonse zimene zinkanenedwa mmene mutizikhala tikufukula. Ifeyo ifende sitima ifende sitima ifende ndipo ifende sitimabisa zonse zimene munkanamiza Amalawi izi. Kumanamiza kuti Amalawi azagula thumba la pa 4.5. Amalawi tawabweresera zimenezi. Tiwabweresera Amalawi tiwakumbusa Lazarus McCarthy Chakwera fertilizer wa 4.5 ali kwadi. Tikati ife pano ife sitikunyengerani iyayi. Ife sitikunyengerani iyayi. Osamangoanamiza Amalawi basi kumatenga Amalawi ngati zisere kwete basi kumaanamiza. Iwo ndiye kumakhala ngati opepera. Amalawi sopepera. Amalawi nawo amafuna zinthu ndithu zolongosoka eti. Ndikatero ni Lufeyo wa Lufeyo ndikuthaweni bwanji, ndikuthaweni ndithu. Lufeyo wa Lufeyo ndikuthaweni, ndikusiyeni ndikuimba kumene kwa Mmalawi nzathu amene otchedwa kuti ndisikefa Chimoto. Amene ndisikefa Chimoto, ndikusiyeni ndi chinyimbo chimene anayimba Sikefa Chimoto. Yetu yetu Amalawi, Amalawi. Undipere mbuye wanga kana ine ndimalakwa ndilekoma ndino moyo wanga mbuye wanga mkale ndine naliloya loya mama loya. Undipere mbuye wanga kana ine ndimalakwa ndilekoma ndino moyo wanga mbuye wanga mkale nane ndino loya loya mama loya. Yesu ndino loya loya mama loya. Ndino loya Yesu loya mama loya. Ndino loya loya mama loya. Yesu ndino loya Yesu loya mama loya. Ndino jaji jaji ndine mlendo masivano sanditaye mzanjalani mondisunge mwana wanu uye wanga mkale mine ndinu bwana bwana wamabwana ndine mlendo masivano sanditaye mzanjalani mundisunge mwana wanu uye wanga mkale mine ndinu bwana bwana wamabwana Yesu ndinu bwana inu bwana wamabwana ndinu bwana bwana wamabwana Yesu ndinu bwana bwana wamabwana Yesu ndinu bwana Yesu bwana wamabwana Yesu ndinu bwana bwana wamabwana munapera ine kale kuti mukandipasule lero lino mdinyamule mbuye wanga mkale mine ndinu mfumu ya mafumu munapera ine kale kuti mukandipasule lero lino mdinyamule mbuye wanga mkale mine ndinu mfumu ya mafumu Yesu ndinu mfumu Yesu, Yesu ndinu mfumu, ndinu mfumu Yesu, kalonga wamtendere, unditsatse ndichikondi, ndiyeletse mtima wonse, chifuniro changa mchole, uye wanga mkalelile, ndinuloya wamaloya, unditsatse ndichikondi, ndiyeletse mtima wonse, chifuniro changa mchole, uye wanga mkalelile, ndinuloya wamaloya, ndinuloya Ifaika yeno ndidzakangamira, ndikalowa ine mdima, mbuye wanga mkhale ndine, ndinu mfumu, mfumu ya mafumu. Ifaika ndifikira, eno ndidzakangamira, ndikalowa ine mdima, mbuye wanga mkhale ndine, ati ndinu mfumu, mfumu ya mafumu, ati ndinu mfumu.